Таврана каҫхи чаршав карсан урамра ҫӳреме хӑрушӑ ан пултӑр. Ҫав вӑхӑтрах тавралӑха ҫутатнин тӑкакне те май пур таран пӗчӗклетмелле. Ку ыйтӑва правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Ен тӗп хулине илес пулсан, каҫхи урамсенче ҫутӑ ҫутатнӑшӑн ҫулталӑкне 100 миллион тенкӗ таран тӑккалаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫак тытӑма хӑйне тытса тӑма тата мӗн чухлӗ нухрат тухса каять. Шупашкарта 31 пин ытла хунар пулсан, вӗсенчен 4 пинне хула хӑйӗн вӑйӗпе диодпа ҫутатакан хатӗрсемпе улӑштарма пултарнӑ. Ҫакӑ тӳрех ҫулсерен 24 миллион тенкӗ таран перекетлеме май парать. Хулара йӑлтах кивелнӗ хунарсем тата та пур-ха, 9 пин таранах. Ҫӗнӗ йышши ҫутӑ хатӗрӗсемпе Раҫҫей шайӗнче тимлекен пысӑк пӗрлешӳсенчен пӗри паллаштарчӗ. Хӑнасем урамсене ҫутатнӑ чухне ӑслӑ технологисемпе усӑ курни тӑкака самай пӗчӗклетме май пани пирки каласа пачӗҫ. Пӗрлешӳ ӗҫченӗсем культура, вӗрентӳ, сывлӑх сыхлав ҫурчӗсенче кӗске вӑхӑтра тӗрӗслев ирттерсе энергие перекетлемелли хатӗрсем вырнаҫтармалли проект тума пултараҫҫӗ. Ӑслӑ хунарсем вырнаҫтарассин тата тепӗр лайӑх енӗ – вӗсем 20 ҫул ытла ӗҫлеме пултарни. Пӑхса тӑрассинче те кӑткӑслӑх ҫук. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев хӑнасен сӗнӗвне шута илессине, ку ыйтупа малалла ӗҫлессине каларӗ. Тӗп хулари Хӗвеллӗ микрорайонта юхса кайнӑ тротуара йӗркене кӗртеҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫеҫ тунӑ утма ҫул ытла та хӑвӑрт юрӑхсӑра тухнӑ. Асламас урамӗпе Хӗвеллӗ бульварти тротуара иртнӗ ҫулхи раштав уйӑхӗнче уҫнӑ. Ҫуркунне вара ун тӑрӑх ҫӳреме хӑрушӑ пулса тухнӑ. Вырӑнта пурӑнакансем ку ыйтӑва республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев патне те ҫитернӗ. Пӑтӑрмах ӗҫсене хӗллехи вӑхӑтра тата икӗ юханшыв юхса выртакан вырӑнта тунипе ҫыхӑннӑ. Халӗ подрядчикӑн кунта тепре килме тивет. Юсав ӗҫӗсене ҫӗртме уйӑхӗн 15-мӗшӗччен вӗҫлемелле.